Dongor TV ni koktoma thomnai Daniel Deborma miafro mayung gotong paibo honei video coverage khaina thangfru aroni public bai ke sak nai ke kutukjaka naini gari chinmang phlewo a borok sabuno sabo a borok media no sak nai ke kok sanai o jaga mayung gotong tabuk je phai tongmani o jaga mayung rwngnai mayung tangbede ko bolong tangbede ni bisingo je a jaga chakri khai tongnai rok mayung rwngnai rok phado phaike tapsu jorotei ang sungta khadanga ma sabang media sible ni media ka tang khaba anta sungne tam nono sungmai deba logo bokra kharam dong an nungsne tam dorka ba nongni ha kahamni bagai sang ka hali bagai ya ta sungna na hingke na sungai saba tangkhaba mayung tam phaimani dorka an sungta sungi tayang borok tangmo dong ai buita borok lam nu da yamten chadita ta sung wa sir sa ni media ka tang khaba ni media ka tang khaba ang tundeng me walaina phaible nongma jaga nongna jaga ko khoti paran khajima diabno sable kok ta bang nang ba